Kanmah CC zong hi kan ane chet a ngan tuk in ka hmuhmi pakhat um. CC kan dirhmun hi nihin hi hriamnam nih mipi hruai si lo. Hriamnam cu dothlennak ca lawng si. Mipi kan hruai ning hi cu mipi duh ning tein upadi he phung le lam mipi hnatlakmi in hruai si. Cuti si tikah kanmah CC i mipi duhning mipi hnatlakmi upadi le phung le lam tein kal khawh kan i zuam hi Chinland Council Chinland Government a langh hlan nih um hlan nih CDF hriamtlai pawl nih ocho i an phuasaumi te kha duhsah tein cu upadi in thlen thluahmah kan i timmi si tikah hi kan kong kan lam hi zapi nih an thei lo. Kei ka hmuh ning ka palh sual ahcun rak ngaithiam law Hakha Thantlang lawng nih kan theih. A zei ruangah Kawl holh kan hmang lo. Media kan hmang lo. Cu media kan hman zong ah Lai holh lawng si a theimi lawng nih kan thei ṭhan. A thar nih an thei kho lo. Cu ruangah hin mipi nih duhmi hnatlakpimi kaldan a si timi hi kazakip Laitlang chaklei in thlanglei tiang kan theih dih a hau. Kan dirhmun le kan kalpimi a hau tiah ka ruah. Cu nih cun mipi lungpemhnak pek in mipi ca pei rian an ṭuan hi Chin ca pei rian an ṭuan ko hi tiah mipi nih hngalh a hau. Cute cu kan thinlung ah bia chim ngai le cun atu kan i si CCA CBA kan i ti kan i si le pawl a chepiu in aa simi si tiah ka ruah. Kan policy aa khah lomi hi le kai pawl ah khin si. E cuti kan i si tikah teh a biapi kan i tlaihmi zei si ramri si hi ka ram tiang hi kan ta hi ka ram tiang hi kanmah nih kan hluan mi kan influence mi kanmah he aa saimi tiah kan i si tikah hmailei kum 20 ah Robin um ti lai lo CB um ti lai lo CC um ti lai lo Pu Bawi um ti lai lo pum khat kan si te lai ko lai zei si zong ah si ahcun nihin ni kan i that kan i nawn mi zei dah san tlai pokpalong bak he kan i thah kan i nawn mi si ko hna lo maw si ahcun ahodah mual phoh lai hriamtlai pawl zei ruangah dah mah pawl si pawl hi cabuai cungah nan ceih kho lo maw nan i hngih kho lo maw si lo le nanmah nan duh ning nan mah kal lei seh law kanmah duh ning kanmah kap lei siri seh law Min Aung Hlaing a dih ni ah unau rual vokte sumh thum tha i bia ceih khawh mi si ko lo maw la phak di dor ah chimh khawh mi si ko lo maw timi hi zapi nih mipi vialte theih ding in lam pawl hi holh kan hmangmi siseh media kan hmangmi siseh kan i ceihmi vialte hi siseh kal seh ti hi ka duh ngai. Pumpak i i huatnak nangmah e keimah e timi bia a te toimi cite le mephek ah boi ding si lo a thluanpi a khor ah hin kan kal awk si ti hi ka thinlung ah um ngai. Cucaah cun nanmah tu hika i dirkamhnak nan tuahmi zawn te ah hin nan kalpi duhnak zawn te i ka chim lo sual kho men rak ka ngaithiam u law. Zei ruah lo pin maka hin ka ruah ka thinlung ah a chuak ngaimi le hika i nupa pakhat dirhmun in ka thinlung retheihnak ka chung i ummi te kha tawifiang deuh tein ka vun langhter duhmi si.